tagasi kuulama meie Rannaväljaande podcasti. Tänane osa tuleb väga huvitav, sellepärast et ma otsustasin võtta, et taaskord siin podcastis juba mitmendat korda suhete teemad, sest ma ei tea kedagi, keda inimsuhted, täpsemalt romantilised suhted jätaksid külmaks. Mul on tunne, et see puudutab meid kõiki ükskõik, kas sa parasjagu oled suhtes või mitte või mis iganes sinu staatus selles valdkonnas ka ei oleks. Ja ma otsustin selle teema lahendada nii, et kutsuda meile saatesse külla keegi, kes esiteks on siin juba varem käinud, kellega minul endal on väga palju positiivset kogemust, kes on lihtsalt nii tore ja soe inimene ja kes oskab loodetavasti seda teemat koos meiega või koos minuga teie jaoks lahti harutada. Meile tuleb saatesse enesarengu nõustaja Anneli Kilitsch, kes siis käis meil külas esimeses hooajas, kes on ühtlasi ka minu terapeut. Ja Anneli on siis Ingvar Villido õpilane, võib-olla mõned teist teavad, kes seda valdkonda on uurinud, kes on Ingvar Villido, täielik king. Saladuskatel võin ka öelda seda, et võib-olla me toimetame midagi veel selles valdkonnas millegi nagu suure kallal, mis siin hooaja lõpus võiks välja tulla, kes teab, eks näis. Aga jaa, Anneli on mind aidanud välja kõige segasematest olukordadest ja ma nagu mõtlesin pikalt, kas tuua välja see, et ta on minu isiklik terapeut või mitte, sest kes ikka tahab täpselt oma terapeuti nagu kõigile niimoodi vaatamiseks anda, pärast võtate veel kõik mu teraapia ajad ära, aga ma arvan, et see on väga oluline siin kohal, kuna see on see põhjus, miks ma just tema kutsusin, sest ma oleks ju võinud kutsuda psühholoogi, ma oleks võinud kutsuda ükskõik millise terapeuti, aga ma lähtusin oma enda kogemusest, nii et sellepärast ma juba tean, et see episood tuleb täna väga-väga hea. Ja ma lasin teile endal küsida küsimusi Anneli käest, mis oli ka minu mõelest nagu kõige parem viis, kuidas seda teha, sest siis ma ei mõtle välja, millised mured teil võiksid olla oma mätta otsast, vaid te saate ise oma küsimustele vastuse. Nii et ilma pikema venitamiseta ma lasen teid kuulema, mis nõu teie muredele ja probleemidele ja ka minu omadele, sest ma jagasin teiega nagu väga palju neid, olin on samas olukordades, vaatame, mis nõu meile Anneli andis. No tere, Anneli, mul on nii suur rõõm sind meie podcastis tervitada, seekord ka meie päris oma stuudios. Tere tulemast! Tere, Maria! Siin on tõesti väga vahva. Aitäh kutsumast! Nii tore oli meenutada seda, ma nüüd ei mäletagi, 2-3 aasta tagust aega, kui me sinu juures koos esimese episoodi tegime, mis ma mäletan seda nagu üli eredalt, milline värin mul sees oli ja kui pinges ma olin ja nüüd on nagu selline tore jätk meie sellele eelnevale vestlusele. Just nii, täna olen mina närvis ja pinges. Ja, ei ole põhjust, ei ole mingit põhjust. Ma võtan seda kui mingit tavalist nagu jutuajamist, nagu sessiooni arutame ja vaatame, kuhu me täna lõpuks välja jõuame. Teeme nii. Mina ise olen tasa ja targu lähenemas oma 20. eluaastale ja olen ise kogenud üli palju seda, et üleüldse suhete maailmas võib olla mega keeruline orienteeruda. Ükskõik, kas need on suhted su perega, suhted su sõpradega või romantilised suhted. Tänases episoodis tuleb meil juttu eelkõige romantilistest suhetest ja kes siis kuulajatest ei ole kursis, siis ma lasin teile Instagramis küsida juba tegelikult päris mõnda aega tagasi erinevaid küsimusi romantiliste suhete kohta, saata oma mured, probleemid meile teile ja meie proovime natukene otsas seda pundart siis koos lahti arutada. Ma võib-olla alguses uuriksin üldse sinu pikaaegse kogemuse põhjal, et kust, millise mätta otsast või millisest vaatenurgast me võiksime üldse romantilistele suhetele kui nagu teemale läheneda? Mm-hmm. Ma tahaksin läheneda sellele sellest vaatest, kus tegelikult kõik suhted, kaasarvatud romantilised suhted, on vastastik mõjuga. Et me sageli arutame suhete üle nagu ise enda perspektiivist, et noh, mulle meeldib, ei meeldi, tahan, ei taha, siis tekivad sellised kokkupõrked partneriga, eks ju, kus tekib arusaamatus, mõistmatus, siis sõbrannade juurde jooks, mine tappi, aita mind. Aga tegelikult näeme me seda alati nagu ühepoolselt. Mm-hmm. Et mul on selline oma õigus suhtes, et ja siis see partner siis kas vastab sellele minu oma õigusele või ei vasta, aga tegelikult on ju kõik suhted vastastik mõjuga, et see ongi nende iseloom ja seda saab hästi lihtsalt kindlaks teha nii, kui sa mõtled oma suhete peale nagu laiemalt,
ja vaatad, et kõik suhted, erinevad suhted on ju erineva iseloomuga. Et sinna sinu ja selle teise inimese vahele tekib nagu omaette mingi entity, mis on see suhe, eks ju. Ja see, et sa oled mõne inimesega ühesugune, teise inimesega teistsugune, mõnes suhtes sa tahad nagu väga sees olla, aga mõnes tahad nagu põgeneda, eks ju. Ja et erinevad suhted ja inimesed toovad ju sinus välja mingi täiesti erinevad tahud. Ja mul on nii meel, et sa need erinevad küljed tood välja, sest ma ise olen nagu mõned aastat tagasi üli palju pead murdnud selle üle, et kas ma ikka olen igas nii-öelda suhtes mina ise ja nagu nendel hetkedel, kus ma olen tajunud, et võibolla ühe sõbrannaga ma käitun ühtemoodi ja oma enda õega ma käitun natuke teistmoodi, et siis mul tekis nagu väike error, et kas see tähendab, et ma ei ole mina ise ja nüüdseks mul on nii meel, et ma olen nagu ka aru saanud, et see ongi okei ja see ongi loomulik, et inimesed toovad välja neid erinevaid külgi sinust. Ja ma arvan, et see on nagu väga, väga hea pinnas, kust edasi minna. Ei ole üldse no see loogika, et kõik suhted ongi erinevad. Mm-hmm. Ja seda ma võib-olla tahaks kuulajatele ka südamele panna meie tänase episoodi puhul, et ilmselgelt me arutame siin mingeid konkreetseid näiteid ja mul endale meeldib väga sellised episoode kuulata, aga ma ise alati lõpuks nagu kuulan neid nagu sellise väga õrnalt kriitilise kõrvaga ikkagi selles osas, et iga olukord on unikaalne ja erinev ja võib-olla neid olukordi siin võib kasutada näidetena, aga ilmselgelt ehk oma otsused ikkagi enda olukordade ja sisetunde põhjalt. Aga ikka. Ja. Ma võib-olla üpaks kohe nendesse kuulajate küsimuste kirjades ja sisse, sest neid on üpris palju ja esimene neist kõlab niimoodi. Olen oma kaaslasega koos elanud nüüdseks veidi üle 2 aasta. Üldpildis ütleks, et mida aeg edasi on liikunud, seda paremaks ja kindlamaks on meie suhe läinud. Vähem mõtetuid tülisid, pere ning sõprade ringis veedame aega enamasti alati koos ja üldse oleme kuidagi hästi kokku kasvanud. Küll aga olen mina see, kes minevikus on haiget saanud ja seetõttu on mul ülimalt raske kedagi 100% usaldada. Kõige raskemaks teeb asja see, et mu kaaslane on üsna kinnine inimene. Ta sõnadega ei väljendama tunde kunagi ega pole ka pisikeste üllatuste või kingituste tegija. Ma tean, et ta hoolib minust ja tahab mulle head, aga ma pean seda ise välja lugema igapäevastest pisiasjadest ja toimetustest, kui ta mind aitab, lohutab ja on mul alati olemas, mis on ka kindlasti väga oluline ja ma olen nende asjadest ülimalt tänulik. Mina oma usaldusprobleemidega, aga väga vajan just seda reassurance'it ja pigem just kuidagi romantilisemas võtmes. Ma tunnen ennast üli tihti halvasti, kui ta on näiteks sõpradega või töökaaslastega ja kui ta näiteks ei kirjuta mulle kogu õhtu jooksul, siis ma muutun mega toksikuks ja hakkan mingit stsenaariume peas ette kujutama, mida kõike ta teha võib. Ja kui lollisti ma end pärast tunnen, kui tuleb välja, et näiteks ühtegi naiste rahvast isegi polnud seltskonnas kogu õhtu jooksul. Ma tõesti ei tea, kuidas lasta lahti mineviku sündmustest, mille pärast olen haiget saanud. Mul on temast üli kahju, kui ma hakkan alati peale te käimisi temast kahtlema ja olen talle ka välja öelnud, et ma ei suuda 100% teda usaldada ja see on talle kõvasti hinge läinud. Aga kui lühidalt küsida, siis ma tahaks teada, kas sellises olukorras, kui olete üle 2 aasta koos elanud, on üldse normaalne, kui teile ei tule kunagi jutuks, et üksteist armastate, pole hellitavaid hüüdnimesid üllatusi, võib-olla ma ise liiga imal ja tahan liiga palju või samas vastupidi naiivne ja ise usun, et meil on kõik hästi ja tunded on vastastikused. Mm-hmm. Selline pikk lugu alustuseks. See on tõesti pikk lugu. Ma nüüd mõtlen, kust ma alustan. Et ma siin tooksin kohe selle sama nagu pointi sisse, et see vastastik mõju, eks ju. Ja kui ma vaatan nüüd, kuulan seda, kuidas ta kirjeldab seda suhet, siis mulle tundub, et siin see, kes kirjeldab, on nagu selline kontrollivam, nõudlikum, noh, natukene selline sissesõitvam pool, eks ju. Sest kui ma ütlen, et ma ei usaldada, mul on keeruline teda usaldada, samas kui partner ei ole selleks nagu põhjust andnud, et siis see juba rikub väga palju. Et kui ma nagu ütlen talle ja väljendan, et mul on raske sind usaldada, ma kontrollin sind ja siis ootan, et sa võiksid rohkem ennast väljendada ja olla romantilisem ja et siin tuleb hästi palju sellist nõudlikkust sisse, mis muidugi on teise poole poolt vaadatuna on ta ikkagi selline nagu keegi kogu aeg üritab mind kontrollida.
Ja kui keegi, noh, me kõik teame, mida tähendab see, kui keegi tahab mind kontrollida. Ehk et tegelikult siin tekib juba selline, noh, võib-olla sisemine kerge selline põgenemissoov, et selle kontrolli eest, selle pideva sellise usaldamatuse eest ja siis on väga raske tegelikult, et seal tekib selline nagu repressioon või emotsioonide allasurumine, teise poole vajaduste järgi käitumine, et ma pean nüüd kogu aeg nii-öelda ennast tõestama, oma armastust tõestama, kinnitama, aga kõik selline, noh, kuidas ma ütlen, selline loomulik suhtlus, hellitusnimed ja romantilisus, need, noh, sorry, aga noh, natuke nagu tapetakse ära. Just selle nõudlikkuse ja selle kontrolli poolt. Et mida ma siin soovitaksin võib-olla sellele inimesele on see, et noh, kui sa vaata, et see, mida sa vajad, saad sa sellisel juhul, kui sa tõmbad ennast natukene nagu tagasi, et jätad sellesse suhtesse pisut rohkem ruumi, et see, kui me midagi vajame, et see poiss oleks romantilisem, siis sa ei saa seda kindlasti algu trampides ja seda nõudes, et noh, kas või sisemiselt isegi, kui sa seda ei väljenda, see on nagu sealt õhust nagu tunda, eks ju, et tõmba nagu tagasi, keskendu rohkem endale ja lubadal siis tulla nagu sinu juurde, et tee sinna nagu sellist turvalist ruumi rohkem. Mulle meeldib, et meil tuli see nii-öelda tagasi tõmbumine teemaks, sest mis nagu minu jaoks kõige sellisem paremini erinevaid suhteid kirjeldav loogika on see sama energiate mäng, et mida rohkem sina nagu mutkui ennast sinna poole surud, seda vähem teine inimene tahab tulla ja kohe kui sa tõmbad tagasi, sa tekitad just kui nagu vaakumi või ruumi, no ruum on parem sõna selle jaoks, teisel inimesel üldse tulla seda ruumi täitma, et väga, väga hea nõu on sellel kohal. Täpselt nii. Jätkame järgmise kirjaga, mis puudutab üksildustunnet ja kiindumust, mille kohta oli nagu sama sisu kohta oli väga palju erinevaid küsimusi, nii et ma üritasin kuidagi kokku siduda. Kuidas ise endale ka aega pühendada ja saada välja sellest mõttemustrist, et kaaslaseta on igapäev hall ja mõtetu? Kuidas leida see motivatsioon oma ette nokitsemiseks, kui tegelikult tahaksin ainult kaaslasega kogu oma vaba aja veeta? Ja minu mõttes see läheb väga hästi kokku selle eelneva olukorraga, mille nõuannal just kui see, et keskenduis endal, aga mida teha vahel, kui sa oledki juba nii, ja ma tean seda tunnet nii hästi, sa oled nii selles rütmis sees, et sul on tunne, et see aeg, mis on vedetud kaaslasega, on parem nagu igast muust tegevusest või inimesest maailmas. Et kuidas sellest mõtteviisist välja saada? Ja mul tuli veel üks nagu võib-olla kommentaar sellele eelmisele küsijale, et kui ta kirjeldas seda, et nad palju veedavad nüüd aega koos ja teevad kõiki tegevusi koos, sõbrad ja sugulased ja mis iganes, et siis vaata, et kumma poole nagu soovil see on toimub. See on hea. Ja, sest et sageli, et noh, minu kirjeldus on sellele, et nüüd meil on kõik parem ja meil kõik sujub ja me teeme kõike koos, aga vaata, et kas see on nagu sinu vajadus ja nüüd see pois nii-öelda peab sellega kaasa tulema või see on nagu tema vajadus ka ja et see ruumi loomine siin on ka see, et me ei tee ainult neid tegevusi, mida mina eelistan, vaid et see käib nagu vastastikku, eks ju, et ma võib-olla ka lähen selle poisiga, ma ei tea, kardirajale või jalgpalli mängima, eks ju, et me ei tee nagu ainult ühe poole soovidest lähtuvalt asju. Yeah. Aga kui nüüd tulla selle üksinduse teema juurde, siis noh, muidugi, mida rohkem, mida nagu klingid me oleme, noh, seda rohkem, noh, seda võib siis nagu nimetada suhtesõltuvuseks, et noh, kas siis vähemal või rohkemal määral, aga mida suhtesõltuvus, kui selline üldse tähendab, et siin ma võib-olla tuleksin tagasi jälle meie alateadvuse juurde ja seletaksin natukene võib-olla laiemalt seda suhtesõltuvuse teemat, et
et meie alateadvus töötab sellisel viisil, kus nagu kõik olukorrad inimesed salvestuvad meile nii-öelda kas alateadvuse nii-öelda miinuspoolele ehk negatiivsele poolele või siis plusspoolele ehk positiivsele poolele. Ja nüüd, kui meil on raske olla üksinda ja me tahaks nagu iga hetk olla koos selle kaaslasega, siis mida see minu jaoks tähendab? Tähendab seda, et see üksi olemine, nagu füüsiliselt üksi olemine, läheb meil tugevalt nagu alateaduse negatiivse poole peale. Ehk mul tekib, mida see tähendab? See tähendab seda, et mul tekivad mingid rasked mõtted koos raskete emotsioonidega. Mm-hmm. Ma olen üksi, ma olen üksin, ta keegi minust ei hooli ja siis mul on vaja, nagu kuna see on selline väga ebameeldi või ebamugav tunne, et siis on need inimesed, kes reaalselt nagu üldse ei suuda üksi olla, eks ju, siis nüüd nad tahavad ruttu seda vastandit. Ehk seda siis, et näiteks kui see suhe juhtub selline värske ja mõnus ja veel terve olevat, siis see teine inimene on ju armastav, eks ju, hooliv, hell ja nii edasi. Ehk et see läheb kohe meil siis selle alateaduse plusspoolele, ehk väga, väga mõnusale poolele, et tekivad väga head mõtted ise endast, eks ju, sest et ma ju vaatan ja armastan ennast läbi partneri silmade, tekivad väga mõnusad emotsioonid, eks ju, ja see on siis see, mida ma siis tahan, et see on see mõnupill, et ja siis sellest tekibki siis nii-öelda see sõltuvus, et kuna üksinda olek tekitab nii suure negatiivse kogemuse, siis ma tahan kogu aeg koos olla sellepärast, et see tekitab nii positiivse kogemuse, et mul on kiirelt seda asendust vajaks ju. Ja siis ma olen kogu aeg klingi, ma tahan kogu aeg selle partneri küljes olla nii-öelda, kogu aeg tema armastavaid silmi tunda. Et see on see erinevus, miks me siis nii-öelda nõuame seda pidevat koosolu või kooselu. Ma ise olen leidnud, et just selle nagu loogika mõistmine seal taga on mind ennast sama probleemiga juba väga palju aidanud, see teadvustamine, et kui sa oledki jälle veel ühel õhtul ajal, kui peki tahaks ikka tema juurde minna või ta kutsuks ta ikka enda juurde külla, et juba see mõistmine, et miks ma seda teen, on mind isiklikult ka üli palju aidanud. Väga tore. Mm-hmm. Et võibolla, et seda aru saamist veel nagu laiendada või veel paremini aru saada sellest, et mõtle ise mõne olukorra peale, näiteks ka sina, eks ju, kus keegi on olnud sinu suhtes hästi klingi või hästi klammerduv. Mm-hmm. Et vaata, kuidas sina ennast sellest tunned. Ebamugavalt, surutult isegi, võibolla see on see nagu kõige õigem sõna, et sul tekib see vastasreaktsioon, et mida rohkem see inimene sinu poole, siis tuleb seda vähem sa. Et sa nagu tahad, sa tekib selline nagu tõrjumissoov ja tekib põgenemissoov. Et ka see arusaamine, et mida sa võib partnerist tekitada, millise tunde. Ja selle põgenemissoovi oma sellise lämmatamisega või sellise pideva vajadusega koos olla, et võibolla see ka aitab sul natukene nagu ennast tagasi tõmmata ja siis keskenduda, vaadata oma elus, et mis on veel need tegevused, mis läheksid sul samamoodi nagu partneriga koos olemine, läheksid sinna alateaduse plusspoolele. Ja. Ma lisan siia juurde ka tegelikult järgmise küsimuse, mis on nagu põhimõtteliselt sama olukorra kohta, aga teisest perspektiivist, sest kohe järgmine küsimus oli, et kuidas peaksin käituma või mida ütlema inimesele, kes on minusse niivõrd kiindunud, et tema tujud sõltuvad sellest, kas oled temaga parasiku koos või mitte. Mm-hmm. Näiteks olles ühes seltskonnas muutub ta kurvaks, kui teistega aega väidad. Et see tegelikult on kõik selle ühe sama mündi kaks poolt. Ja ma korraks vastan ka su sellele eelnevale mõttele, et nende tegevuste leidmine on mind ka praktikas täiega aidanud ja just see arusaam, et oletame, sa kujutad enda seda igapäevast rutiini ette, on ju, sa jõuad töölt või koolist koju, et taba ära see hetk, kus sul tekib see tunne, et nüüd on täpselt see hetk, kus ta võiks siin olla. Näiteks minu jaoks isiklikult see on täpselt see hetk, kui ma tulengi töölt või koolist õhtul koju, õhtul on veits nagu pime, kellegiga väga rääkida ei ole ja siis sa just kui pead oma sellele
elule niimoodi üksinda seal toas vastu vaatama. Ja kuna ma tabasin selle hetke ära, siis ma olen väga üritanud neid õhtuid just enda jaoks nagu teha nauditavamaks, panna sinna, lubada endal mingit sarja vaadata või minna mõega rääkima, et aru saada täpselt see hetk, kus sul see kiusatus tekib ja reegli nagu ma isa sellest hetkest juba üle saan, siis mul on tegelikult väga hea meel, et ma võtsin õhtu, et üksinda olla, sest ma tean, et minule see tuleb ka tegelikult lõpuks kasuks. Mm-hmm. Väga tore. Jaa, aga tuleme korraks jah selle juurde võib-olla siis tagasi, et mida siis olles seal teisel poolel sellele inimesele öelda, kes sinu külge nii meeletult klammerdub. Mm-hmm. Ja see ongi, et siit on kohe näha see sama näide, mis ma ütlesin, teks ju, et kui sa ise oled vastand olukorras ja keegi nüüd on väga kiitunud sinusse, et noh, jälgib sind terve õhtu, sa ei tohi kellegagi rääkida, sa ei tohi midagi teha, eks ju, et mida talle siis öelda? No, üldiselt on nii, et me ju ei saa panna kedagi teist vastutama oma õnne ja heaolu eest. Et, ja see, kui no see inimene, kes siis nii-öelda seal mossitab, kui sa temaga ei räägi ja vastupidi, siis no, hakkab särama kui päike, kui sa tema poole pöördud, eks ju, siis see kõlab väga seda moodi, et nii-öelda kõik munad on nagu sinu korvi pandud, eks ju. Ja, väga hea väljend, see on mulle mõlemik. Kõik õunad on ühes korvis. Või õunad ühes korvis on ju. Ja see on alati elus selline koht, kus ma nagu loon endale kannatuse. Et kui ma kõik need õunad ju ära panen teise korvi, eks ju, ehk ma annan tegelikult ju oma enda vastutuse, noh, oma heaolu eest, panen kellegi teise, nii-öelda annan kellegi teise kätte, siis sellest ei saagi midagi head sündida, sest et vastutus on ju sinul, aga nüüd kui sa annad selle ära, siis siia jääb kannatus. Mm-hmm. Kannatus sellepärast, sest noh, tema ju ei allu sinu kontrollile, tema kõnnib sinu õntega mööda maailma ringi ja jagab neid kõigile laiali, et noh, kas see on see, mida sa soovid, et aga mida siis öelda, et noh, võib-olla saabki sellest rääkida, et kuule, et see on jälle, et proovi nüüd võtta see vastutus enda kätte tagasi ja vaadata, et kuidas sa ise saad ilma minuta. No ma ei tea, kas seal on romantiline suhe või mitte, eks ju, võibolla seal on selline ühepoolne kiindumus, see tüdruk üldse ei ole mingist suhtest huvitatud, eks ju, et võibolla on seal ainult sõprus, et noh, siis tulebki ilusti kenasti rääkida, et meil ei ole suhet või ma ei ole selles suhtes huvitatud või mul ei ole ka noh, sinu suhtes mingit vastutust või kohustust ja vastutus sinu õnne eest on ikkagi sinu enda käes. Ja mul nagu mis mõte, mul sellega seostus oli võibolla just ka kui tegu on romantilise suhtega, siis tihti nagu need inimesed, kes on väga klingid, nende jaoks sellised sõnad nagu, et see pole minu vastutus ja asjad võivad ka väga rasked olla kuulda ja olles nagu ise olnud see klingi pool, siis võibolla oleks ka nagu abi sellest julgustamisest, nagu sa kui ütlesid on ju, et tegelikult sinu käes on see võim oma enda heaolu üle, sa tegelikult saad sel ka väga hästi hakkama, lihtsalt võtta see power enda kätte on ju tagasi. Just. Et see on nagu nii tähtis mõte, millest sa alustasid, et me ei saa seda vastutust anda teistele inimestele, sest siis jääbki kannatus. Ja julgustada tõesti, et kui sa seda inimest paremini tunned, et julgustada ta tegema mingisuguseid teisi asju, eks ju, et kui keegi on kellegi suhtes klingi, siis see tähendab, et see mugavustsoon on nagu selles teises inimeses. Jaa. Et nüüd ma kogu aeg põgenen sinna selle inimese juurde, sest seal on mugavustsoon, aga nüüd noh, proovi laiendada enda mugavustsooni, tee mingeid uusi asju, sest alguses on kõik hirmutav, aga kui me seda sammu ei astu, noh, me kõik teame, et kui mugavustsoonist välja ei astu, siis ei juhtu ju midagi, eks ju. Ja selt välja astudes on tegelikult võimalik seda sama mugavussooni endale luua. Ma olen elav näide sellest, kuidas sa võidki sellest oma kodusest. No minda näiteks aidanud enda toa või koduse keskkonna sättimine ja selle kallal vaeva nägemine. Et ma tean, et nagu minu tuba, no ma nimetan oma sõpradele seda kui enda oaasiks. Et see on minu väike nagu pesa ja mingid sellised väiksed asjad tegelikult neil võib üli suur mõju olla. Selles, et sul tekibki nagu mugavus ise endas, mugavus enda ruumis oma kodus ja sealt juba nagu noh, lahenevad nii paljud teised probleemid tegelikult. Mm-hmm. Kas kuuldus, et inimesed, kelle vastu tekib meil kohene keemia, pole tegelikult kõige paremad meile, on tõsi, sest nende mustrid ja olemus on nagu mingi maneer lapsepõlvest, millest me peaksime eemale hoidma? No kindlasti on nad mustrid lapsepõlvest. Mm-hmm. Selles mõttes, et kui
kui kellegagi tekib kohe selline attraction, siis see inimene läheb kindlasti sul alateaduse plus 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 poolel nii-öelda, et tekib palju positiivseid emotsioone selle inimesega seoses meie enda sees. Ja siis see on ilmselt midagi, kus tuleb selline nagu väga suur mõnus kompensatsioon millegi eest, mis jäi nii-öelda lapsepõlves saamata või see näib sellise kompensatsioonina. Aga see ei pruugi nagu, kus ma ütlen siis, et see ei pruugi ilmtingimata tähendada seda, et see on nüüd karma is a bitch, et nüüd et tekis hull keem ja eks ju siis ma jätkan seda ja siis siit ma nagu haiget saan, et ta ei pruugi see olla ja sõltub, kuidas me seda suhet võtame, sest et kui me võtame seda niipidi, et see teine inimene paneb minus või aktiveerib minus väga erinevad positiivsed emotsioonid, siis tegelikult minus endas tekib ju uus ressurss. Mm-hmm. Minus endas tekib ju uus energia. See on tohutu. Mõtle ise selle peale, kui sa kohtad kedagi, kellest sa nii-öelda, ma ei tea, sõrme nipsust armud. Mm-hmm. Ma ei tea, kas on sellist olukorda olnud, aga mingi selline meeldivus võib ikka tekkida, eks ju. Mm-hmm. Ja siis kui sa nüüd sealt tuled tagasi nagu endasse, siis tegelikult sa märkad, et siit tohutu energia juurdevool tekib. Selline tõeline feeling, vaata power, siis ei saa enam magada, sest energia juurdevool on nii suur. Mul tuleb kerge siuke turatsel sisse, et põhimõtteliselt kõik asjad hakkavad lendama. Et kui ma nüüd suudan seda võtta, kui ressursi õigesti kasutamist selle energia, selle uue energia näol, siis miks mitte? Mm-hmm. Eks ju? Et siis ma saan seda energiat kasutada oma elus mingite asjade ära tegemiseks, mingite uute perspektiivide loomiseks, aga kui see nüüd kogu see ressurss suunatakse tagasi nii-öelda selle inimese suhtes, eks ju? Mm-hmm. Et nüüd mul nii-öelda kõik siin nii-öelda keemia tõusis ja nüüd ma hakkan seda suunama selle inimese suhtes, eks ju, siis see võib sõltuvalt siis sellest suhte iseloomust, eks ju, või mis seal nagu tekkima hakkab, mis seal oma vahel toimuma hakkab, et see võib siis suure krahiga nii-öelda kas katki minna või siis jälle, et või siis tekib selline väsimus ja tüdimus teine teisest, eks ju, et tegelikult ei tea kunagi, kuidas see suhe areneb ja kui palju meil on endal oskust seda suhe pidada, et sellest võib saada ka väga ilus suhe. Miks mitte? Mm-hmm. Ma arvan, et kus see kuuldus või nagu miks see kuuldus nii palju nagu mõtteid ka minus endas tekitas, ongi just see, et see on peaaegu nagu selline tunne, et see keegi on liiga hea, et tõsi olla. Mm-hmm. Et ta nagu just kui oskab täpselt minu haavadele täpselt õige suurusega plaastreid umbes peale panna ja just kui nagu juba selle asjaolu pärast see on halb. Et mul on hea meel, et sa avasid just seda poolt, et see ise eneses ei ole halb. Küsimus on, kuidas sa sellesse suhtud. Et ma arvan, et siin võib olla nagu väga hea selline sisse vaade ise endas, et okei, et mis minus tekitab seda kõige paremat tunnet, kas see, kui me veedame koos aega või kui ta, ma ei tea, ütleb mulle ilusaid sõnu on ju ja see on ka kohe see, et okei, kas need jäid mu lapsepõlves saamata või kuulmata või mis iganes, et ma ise nagu olles seda arvatavasti TikTokist seda sama põhimõtet kuulnud, siis ma olen ka jõudnud järeldusel, et ei pruugi olla, et see kunagi ei ole olukord nii mustvalge, aga tasub nagu silmad kõrvad lahti hoida ja vaadata ringi. Suhtes olles tunnen tihti hirmu, et teen end kaaslase ees lolliks. Ise teadvustan, et meil on erinevad huvid ja see ongi okei, et meie teadmised on erinevad, aga hirm jääb alles. Kui ma ei oska mõnele ta küsimusele vastata, siis ma tunnen end halvasti. Nüüd ma tahan lisada, miks ma just selle siit nagu küsimuste seal spetsiifiliselt välja valisin, mul on endal täpselt sama probleem. See hirm jääda lolliks on miski pärast nagu resoneerus minuga nii tugevalt. Eriti teatud inimestega, kui sinu mingi, ma ei tea, te vaatasite lapsepõlves või teisme eas nagu mingeid täiesti erinevad sisutarbisite, võibolla tema on üli mingi välismaastega kursis ja sina mingi vaatasid oma muumised, siis kuidagi nagu mul on nii palju seda olukorda tekinud, et ma kardan lolliks jääda ja küll ma siis hakkan valetama, et ma tean, millest teine inimene räägib või vastupidi, ma hoiatan seda korda ette, et ma väga ei tea mingi näitlejaid või lauljaid või ära siis nagu ehk
nagu ma ei tea, et ma ei tea miks, aga ma olen ise nii palju selles olukorras olnud, nii et mida selles olukorras teha? Mm-hmm. No sinust ma poleks seda küll arvanud. ma ei tea miks, aga mul viimasel ajal võib-olla mitte nii palju, aga kuidagi, ma ei tea kus see tuleb, aga see hirm, et sa ei tea millele teine inimene vihjab või sa ei tea millest teine inimene räägib. Nagu ma olen kõik mu sõbrad ja lähed, et inimesed teavad, et öelda mulle lauset, et kuidas sa seda ei tea, on kõige nagu hirmsam asi üldse. Nagu, ja kui ma ei tea, mis siis on, on et ma ise olen üritanud sellest üle saada, aga ma kuidagi oskan ennast väga hästi selle inimese, kes meile selle kirjutas tema kingadesse panna. Okei. Okay. No tegelikult see sinu viimane lause, et no mis siis on, kui ma ei tea, et see on ju täiesti okei, okay, et see ongi nii. Ja siin, no mis selle mehanism on, et miks me siis ei suuda seda võtta noh, nagu chillilt, et nagu pingevabalt, et no tegelikult meil ju ongi elus teatud eluvaldkonnad, millega me oleme kokku puutunud ja siis on teatud teised aspektid, mida me ei tea, ei ole kokku puutunud, tegelikult seda, mida me ei tea, on ju oluliselt rohkem kui seda, mida me teame. Jaa. Eks? Sest no, ma ei tea, räägi mulle midagi, ma ei tea, NASA-st, ma ei tea väga palju, eks ju. Ja kui sa hakkad mulle rääkima, siis noh, sa võid mind inspireerida. Ja ma võin tahta seda nagu rohkem uurida ja see on okei, okay. Aga ma ei pea ju sellepärast ennast rumalana tundma, sest see ei ole noh, minu teele veel sattunud näiteks see teema. Et, aga miks me seda siis ei suuda võtta sellisena? Et tavaliselt on sellest mitte teadmisest, noh, eks siin on ka selline võib-olla selline haridussüsteemi taak, et noh, ma ei tea, istu kaks, eks ju, rumalus ja nii edasi. Ehk et tegelikult, mis toimuma hakkab meie sisemaailmas on see, et keegi nüüd räägib midagi, mida ma ei tea ja sellest mitte teadmisest tekivad kohe mõtted, et ma olen täiesti rumal, ma ei tea mitte midagi, kurat ma oleks pidanud selle kohta lugema, ma peaks seda teadma, aga ma ei tea mitte midagi selle kohta. Ja nendele mõtetele järgnevad emotsioonid. Ebakindlus, ebapiisavus, selline kerge alaväärsus. Ehk tegelikult siin see kurjajuur on siin just need emotsioonid, see emotsionaalne taust, mis paneb meid siis ennast väga halvasti tundma. Mm-hmm. Ja miks ma siis ei suuda seda enam võtta sellised olukorran, et kuule, ma ei tea sellest küll mitte midagi, et aga noh, see on nagu fine, et räägi mulle sellest siis, et kui sa nagu tead. Ja võib-olla siin, noh, mida ma saan ka soovitada, et kui siin, meil on teema on vist ebakindlus, et mida siin juures hästi soovitada, mis on mulle endale palju kasu toonud elus, on siis emotsioonide vabastamine ja seda õpetab siis Ingvar Villido Practical Consciousness kursustel, aga nüüd on siis olemas ka inglisekeelne raamat Practical Consciousness, mis õpetab väga lihtsad emotsioonide vabastamise tehnikad. Ja siin see sama, et noh, nendes olukordades ma küll nagu soovitaksin seda, sest et meis on väga palju, meis on natuke liiga palju sellist ebapiisavust, ebakindlust, mis meid kõiki mõjutab, sest väärtusetuse tunned, süütunned, häbitunned, et nad on kõik sellised rasked emotsioonid, millega ongi teistmoodi väga keeruline toime tulla. Sellest raamatust oli meil ka mõned episoodid tagasi tegelikult juttu. Mm-hmm. Ma tegin episoodi, kus ma jagasin kõike raamatuid, mis on mu elu muutnud. Mm-hmm. Ja selle raamatu puhul, no ma olen, kes mind on nagu jälginud erinevatel platformidel teavad, et see on nagu mu reaalne piibel. Ja mul on nii meel, et see just nagu selle küsimuse juures selle välja tood, sest olles ise nagu, ma kujutan seda olukorda nii hästi, et kui keegi ongi sulle siis, et issand, kuidas sa ei tea seda. Mis noh, tihti eriti, kui see tuleb selle teisi inimese enda ebakindlusest, ta veel oskab selle eriti nagu halvasti sõnastada, et mis mõttes sa ei tea mingi seda filmi, siis kõik, mis sellele järgneb, nagu sinu sees, kellele siis seda öeldakse, on kõik ainult selle ebakindluse pealt. Üks kõik, kas sa hakkad nagu, ma ei tea, teesklema, nagu mina olen teinud teesklema, et ma tegelikult tean, millest jut käib, mis sellist lähed näost punaseks ja jooksed kuskile teki alla või sa tahad kohe automaatselt sellest olukorrast ära minna või sul tekib vastupidi see nagu shutdown, et sa ei suuda nagu ole, ühesõnaga täielik kaos. Mm-hmm. Ja ma selles mõttes olen sellest samast emotsioonide vabastamisest ka varasemalt rääkinud ja minu jaoks nagu nendel olukordadel ei olegi väga mingit muud lahendust. Ja lihtsalt võib-olla üks asi, mis mind ennast on samamoodi aidanud, on just see sama mõistmine, et
mida rohkem see teine inimene paneb sind nagu halvasti tundma selle pärast. No sa saad aru, kui inimene on, et kas sa ei teagi seda või ta on, et mis mõttes sa ei tea, et mida nagu tugevam ja agressiivsem see on, seda suurem ebakindlus on tegelikult temal endal ja reaalselt ma olen siin, et öelda, igal inimesel on mingi teema või valdkond, millest nad ei tea mitte midagi ja millest sina võid vabalt tegelikult täielik ekspert olla. Jätkame ebakindluste teemadel. Minu partner on oma enda sisemiste ebakindluste pärast ka suhte osas ebakindel. Kuidas aidata tal sellest üle saada? No kindlasti saab aidata ja toetada teda, öelda, anda teada, et ta võibolla, no kui on selline arusaamine ja mõistmine juba, eks ju, et see partner on nagu ebakindel endas ja suhtes, et siis võibolla rääkida, lasta rääkida tal nendest teemadest, oma ebakindlustest, mis seda ebakindlust nagu triggerdavad ja luua ka selline turvaline ruum ja kinnitada, et see on okei, okay, et noh, et siin on see reassurance on nagu hea, eks ju, et ma toetan, ma mõistan ja et tal on alati õigus ennast väljendada, ennast avada. Aga no siin võiks ka partnerile soovitada näiteks emotsioonide vabastamise õppimisteks ju, et sellepärast, et tavaliselt on alati, see ei ole suhte dünaamikale väga hea, kui keegi paneb ennast nagu madalamale piedestaalile või et vaata, suhe alati toimib siis, kui ta on selline võrdne võrdsega suhe. Ja kui üks nüüd nii-öelda kuidagi tõmbab ennast nagu alla poole, et ma olen nii ebakindel selles suhtes ja vajab pidevat nagu kinnitust seal teiselt poolt, ei see on okei, okay, et noh, alguses ilmselgelt me teeme seda, me pakume seda, me mõistame, me loome ruumi ja aitame selle inimese nii-öelda nagu endaga samale levelile, eks ju. Aga kui see inimene ikka tahab ennast kogu aeg nagu alla poole panna või sulle nagu alt üles vaadata, siis see jälle nagu noh, pikemalt perspektiivis see hakkab nagu lõhkuma seda suhet, et siin oleks ka hea nagu partneril näiteks õppida emotsioonide vabastamist, vabastada oma ebakindlusteks ju selliseid raskeid emotsioone ja siis nii-öelda olla sellele partnerile nagu võrdne partner. Ja noh, lõpuks see tegelikult tuleb minu mõelest ka selle mõtte juurde tagasi, et sa ei saa panna teisele inimesele seda vastutust, mis seostub nagu sinu enda enesekindlusega, et mulle meeldis nagu, see oli huvitav, kuidas see küsimus oli just nagu sõnastatud, et kuidas selle teise poole on aidata tal sellest üle saada. Võibolla pigem see nagu nende sinu mõtetest kokkuvõtvalt võiks ka olla see sama julgustamine, et mitte see, et näed, sa oled nii ilus, sa oled nii tubli, ainu, vaid pigem, et ma tean, et sa suudad ise ka enda enesekindel olla. Et seal on nagu kuidagi kahte tüüpi lähenemist, et sa võid olla see plaaster või sa võid olla see julgustav jõud, et ta ise just kui jõuaks selle kindluseni. Ja kindlasti ja üks aspekt veel ebakindlusest, et mis meil tekitab ebakindlust on see, et me ei tea praktiliselt asju. Et väga palju on, ütleme, et kui ma olen elus selline nagu oskamatu, et mul on nagu enamik tegevusi, no nagu väga praktilisi tegevusi, elus on nagu võõrad. No ma ei oska endale kohvi teha, ma ei oska endale süüa teha, ma ei oska koristada, ma ei oska, noh, ma ei tea, mis veel. Noh, mingisuguseid hobisid, ma olen nagu noh, kogu aeg nagu nii-öelda elu võõras, siis see süvendab ebakindlust. Et kui ma nüüd hakkan ennast nii-öelda sealt mugavussoonist välja tõstma ja hakkan nagu praktilisi tegevusi tegema, et otsin endale siis selliseid praktilisi oskusi, praktilisi kogemusi erinevatest eluvaldkondadest, siis see jälle aitab kaasa sellise enesekindluse tekkimisele, et ma tean elus, kuidas asjad käivad. Et see on jälle võibolla selline noh, kerge kivi haridussüsteemi kapsaaeda, et kus me õpime nagu raamatu tarkust palju, et me õpime raamatu järgi asju tundma, aga tegelikult elu on ju nii praktiline, et kõik asjad on ju selles mõttes, kui sa neid oskad teoreetiliselt teha, aga praktiliselt ei oska, siis see süvendab ebakindlust.
Ja mul tuli kohe selle sama asjade proovimise või praktiliste oskustega meelde see, et ma mäletan nii hästi, kuidas kui ma käisin sel suvel langevar hüpet tegemas, kuidas nagu sel hetkel, kui ma reaalselt sealt taevast alla lendasin, millise enese kindluse laksu ma sain, mitte sellepärast, et oo, näed, sa hüppasid taevast alla, vaid sellepärast, et vau, näed, sa tulid ise üksinda, okei, ja ma olin koos Heleniga, aga see otsus oli minna, tuli ikkagi minu seest, see enese kindlus, et näed, ma suutsin ise oma mugavussoonist välja astuda ja see ei olnud katastroof. Et noh, siin on võibolla see, need praktilised asjad aitavad ka selle sisemise nagu ebakindluse suhtes, mis on sinus endas, aga just kui see ebakindlus seostub eelkõige suhtega, et võibolla sul on just ebakindlus nagu üksinda asjade tegemisel või üksinda üldse millegi tegemisel, et siis tegelikult iga kord, kui sa otsustad sellest üle astuda ja selle asja reaalselt ära teha, sa muud, kui sul tuleb seda enese kindlust järjest juurde. Liigume edasi pere teemade juurde. Tuli selline küsimus nagu, kas isata kasvamine ikkagi mõjutab tulevikus romantiliste suhete loomist? Eks ta ikka mõjutab, aga ei pruugi, et see sõltub hästi erinevatest asjaoludest, et näiteks sellest, kas su elus on siiski olnud mõni tugev nii-öelda isa rolli mudel, et võibolla ei ole sul isa, aga sul on selline tore vana isa või onu või vanem vend, et ikkagi on selline nagu tugev mees energia, kes on sinu jaoks nagu olemas, kes sind aitab, kes on selline turvalisuse looja või selline struktuuri looja, et kui sul on selline inimene elus olemas, siis ei pruugi sellest olla nii tugevat nagu mõju või vastupidi, et kui sul on tegelikult isa olemas, aga ta on emotsionaalselt puud olev, et noh, ta seal istub küll tiivani peal ja joob õlut ja vaatab uudiseid, aga noh, kui ta sinust midagi ei tea ja sina temast midagi ei tea ja teil nagu side puudub, et noh, siis sellel võivad olla vahel nagu oluliselt drastilisemad tagajärjed näiteks ja noh, muidugi siin sõltub ka palju suhtest emaga, et kui isa ei ole, et milline on ema, kuidas on tema vaimne tervis, et kui ta on nagu väga selline elus hakkama saav, selline nii isa kui ema eest ja suhe on lapsega super, eks ju, et siis siin ei pruugi tekkida mingeid sügavaid selliseid destruktiivseid tagajärgi, et hästi suhteline on see, et niimoodi päris üheselt öelda ei saa, aga eks alati on, ütleme, et noh, sõltuvalt sellest, et miks seda isa ei ole, et eks ta on ikka teatud selline puudujääk, et noh, mingi selline, et või noh, vahel on olnud, noh, näiteks ma tean inimesi, kes on öelnud, et neil on kasuisaga nagu super suhe, et päris isa ei ole küll pildis, aga näiteks on kasuisa, kes on nagu isa eest, keda isegi nimetatakse isaks, aga noh, kusagile hinges oppi või peadekka see tunne, et aga kas ma siis ei olnud oma isa jaoks piisav või noh, see on nagu selline lapse tunne, et ma olen hüljatud oma isa poolt, et see tunne või see emotsioon võib nagu jääda ja see võib elus süveneda. No ma võibolla siit võtaks selle mõtte just välja, et võib, aga ei pruugi. Just. Et noh, ma kujutan ette, et olles no näiteks umbes sama vana kui mina on ju lähenetes oma 20. eluaastale, siis eriti nagu tänapäeval räägitakse sellest nagu lapsepõlve mõjust ja pere nagu pereliikmete olemasolu mõjust nii palju, et mingi hetk, eriti kuna paljudel meist ei ole nagu mingit perfektset perekonda, kus kõik on ideaalsed ja keegi kunagi ei eksi ja kõik on nagu kogu aeg 100% olemas, et siis tihti võib tekida see tunne, et pekki, et kas mul juba ongi kõik pekkis, et kas juba nagu sellega, et mul ei ole see ideaalne perekond, ma nii nagu tulevikus ei suuda tervislikus suhtes olla, et seda nagu mõtteviis ma ise üritan ka vältida, et jällegi iga olukord on üli individuaalne ja ilmselt, et kui nagu see inimene võibolla, kes seda kirjutas ise, seda puudujääki tunneb, siis sellega nagu tasub ja on võimalik on ju tegeleda, aga kui sul võibolla endal seda tunnet veel sees ei ole ja sa just kui nagu juba ennatlikult analüüsid, et kurat, kas mul nüüd oli nagu terve perekond või ei olnud, oli mul hea lapsepõlv või mitte, et kuidas see kõik hakkab mõjutama, et sellist nagu ennatlikku muretsemist ma ise proovin vältida. See on õige ka, et sest loomulikult
no ilmselgelt seda, see on fakt, et sellel esimesel 7 eluaastal on nagu kõige suurem mõju meie järgneval elule, et sealt tulevad meie tõekspidamised, arusaamised, uskumused ja emotsioonid. Aga kui me jääme seda elus kasutama kui nagu oma excuse'i, olla destruktiivne, olla nagu miserable, olla selline ohver igas olukorras, et noh, siis sellest ei ole nagu kellelegi kasu, no eriti sul endale. Jaa. No pereteemadest midagi natukene kergemat. Mida peaks tegema, kui kaaslase ema on liiga kontrolliv? Kuidas viisakalt kuidagi vihjata? No, siin saab... Ma arvan, et kõigepealt kuidagi nagu niimoodi noh, hea tahtlikult peegeldada seda, et piir on nagu kuidagi ületatud. Mm-hmm. Ja noh, kui sellest ikkagi nagu aru ei saada, siis tuleb ennast rohkem kehtestada. Mm-hmm. Et lihtsalt võtad teadmiseks, aga teed oma asja edasi nii nagu sa ise heaks arvad. Ja no ma kujutan ette, et just nagu sellises vanuses, kus mina olen, mis ma olen hetkel on 19, täpselt see, kui sa saad täisealiseks, kus nagu on need esimesed võibolla tõsisemad või pikalisemad suhted, siis nagu inimeste seotus oma vanemate ja perega on hästi erinev, et mõni elab vanematega ja tema mm-hmm. vanemad teavad kõikeda kohta ja siis mõni on juba ammu pesast mm-hmm. välja lennanud, et see on nagu alati väga kuidagi huvitav teema, mida arutad, et kõigil on üli erinev kogemus, aga eks on jah selline viisaka teadaandmise koht. Kindlasti ja noh, et inimesed sagel ei saa ju aru, et nad nii-öelda ületavad selle piiri, et noh, ma olen harjunud olema see kontrolli on ju, et võibolla ma kontrollin siin oma last ja ei saa arugi, et ma nüüd tungin ka noh, tema partneri nagu piiridest üle, et selles mõttes jah, tuleb nagu niimoodi kenasti nagu tagasi lükata, et mm-hmm. piir jookseb siin. Ja liigume edasi toksiliste suhete. Mis on hea sõna toksilisel eesti keeles nagu mürgine või no, halb on nagu nii üldistav, aga siin kohal suhted, mis ei ole tervislikud, ütleme siis niimoodi. Mm-hmm. Ja küsimus kõlab nii, et kas nii-öelda toksiline suhe võib ajapikku pöörduda tervislikuks suhteks. Esimesel 2 aastal käisime kokku lahku mitu korda, kuna suhtes esines varjamist, teiste vastassoost inimestega suhtlemine, kokkusaamine, armukadedust ja pidevat tülitsemist. Armastus aga ei kadunud kunagi ära ja lahkumines jooksime üksteise juurde alati tagasi. Käisime ka sellel palkorda baariteraapias, aga see ei aidanud, vaid viis meid ainult rohkem tülli. Nüüd viimane kord tagasi kokku minnes on kõik muutunud ja püsivalt mitu kuud stabiilne olnud. Hoiame kokku nagu kunagi varem, tülisid varjamisi tõesti ei ole. Täielik harmoonia ja armastus. Kas me tõesti jooksime üksteise seinu maha ja nüüd oskame üksteisega paremini suhelda? Mm-hmm. Mm-hmm. Selle küsisid, et mis on toksiline suhe. Mm-hmm. Et noh, mürgine on vist jah, niimoodi. No jah. Ilmselt eestikeelne väljend, aga ma võibolla seletaks selle lahti, et selle sama alateaduse nagu taustal, mm-hmm. et toksiline suhe on see, kus mõlemad partnerid lähevad teine teisele sinna alateaduse miinuspoolele. Mm-hmm. Okay. Et me oleme mõlemad mürgised teine teise suhtes, sest ma juba täielikult vihkan sind ja sina vihkad mind, eks ju, et meil on mõlemad, aktiveerime teine teises tohutul hulgal selliseid raskeid negatiivseid emotsioone, millega me toime ei tule või millega me ei oska toime tulla ja siis no, see energia on juba no, tavaliselt, no, kui ta on... Ma ei teagi, kas toksiline on nii-öelda selline, pigem selline energiast pulbitsev suhe, et siis seal on see palju sellist viha ja raevu ja selliseid aktiivseid emotsioone ja teine teisele peale nagu välja elamist. Mm. Kas see võib muutuda? Noh, kindlasti võib muutuda sõltuvalt sellest, kuidas ja kas me siis oskame oma emotsioonidega nii-öelda toime tulla ja kui palju me oskame suhet pidada. Või et tegelikult suhte pidamine kui selline on ju ka oskus, mida õppida, mida me ei ole kusagil õppinud. Mm-hmm. Meile ju ei õpetata seda koolis. Meie rollimudelid sageli on võibolla ka selline noh, katkine peremudel. Ja kuidas me seda siis õpime? Noh, tegelikult õpimegi läbi elu, et see on, noh, minu jaoks on ta nagu oma, et oskus mm-hmm. pidada suhet.
et pidevalt nagu teadustada, mis selles suhtes toimub, mis toimib, mis ei toimi, kuidas see omavaheline dünaamika on teine teisest mõjutatud, eks ju, ja teha järgmine kord võib-olla midagi teistmoodi. Mm-hmm. Et see on ka ju oskus, mida me õpime läbi elu, mida me lihvime kogu aeg. Kus juures selle nagu siia juurde lisada, siis minu mõelest nagu palju suhtutakse ka suhtes olekusse, kui asja, et mina olen nagu mina olen, võta või jäta, mm-hmm. ja, mis üleüldiselt nagu, ja see ei kehti ainult suhete puhul selline mõtteviis, mul endal on hakkad nii vastu karva käima, sest sealt nagu kiirgab seda, et ma ei ole valmis muutuma ka endasi sisse vaatama, mm-hmm. et mina olen nagu olen, take it or leave it, mm-hmm. ja mulle meeldib täiega see mõte, et see suhte või suhte pidamine on just kui ka nagu eraldi asi, see tegelikult võib nagu kehtida kõikide suhetega, nii peresuhetega kui sõprussuhetega, lihtsalt romantilises suhtes sa tihti veedad nagu nii palju rohkem aega selle inimesega koos, et kõik need probleemid tulevad nagu mm-hmm. nii palju rohkem esile. Lõpuks mm-hmm. on nemad see inimene, kellega sa tõenäoliselt elad tulevikus koos ja saad lapsi on ju, et siis seal lihtsalt on nii palju rohkem kaalul, mis tõttu ka see suhte noh, pidamine seal ongi just kui see eraldi oskus. Ühesõnaga tahtsin lihtsalt selle mõtte siia juurde. Jaa, muidugi. See tõesti ongi, et noh, sellepärast, noh, me räägime palju sellest, et suhte nimel tuleb tööd teha. Mm-hmm. Et tegelikult see töö, ma ei ütleksin seda, et me peame nagu siin ränkrasked tööd tegema, vaid pigem olema nagu targad ja arukad. Mm-hmm. Ja nagu märkama, teadustama, aru saama, mis toimub, mis ei toimu, on ju, või mis toimib, mis ei toimi, et nagu õppima suhet pidama yeah. ja arvestama teise inimesega ja nüüd tulles tagasi toksiliste suhete juurde, et kui seal on nagu, noh, mulle tundub, et noh, kui ma seda kirjeldust kuulan, siis mulle tundub, et seal sellise, noh, mõned suhted või mõned paarid nagu armuvad, et alguses on ainult lilled ja liblikad, eks ju. Siis noh, seal on vist kõike olnud, et noh, seal on selles mõttes väga, väga tormiline olnud see suhe. Ja noh, suhte algus on ju alati see, et me nagu lihvime teineteise nurkasid maha või lammutame teineteise egosid ja tegelikult lahti, eks ju, me nagu noh, selleks, et see saaks hakata koos, et noh, me ei ole enam üksi, et me oleme nüüd koos, eks ju, aga selleks, et seda noh, nagu pusetükki kokku panna, eks ju, tuleb sealt mingid nurgad nii-öelda nagu maha lihvida, et see nagu kokku klappiks või üldse kokku sobituks ja et seda kirjeldust kuuldes siis noh, võib olla, et sellised nurgad on nii-öelda läbi selle tohutu emotsioonide virvari ja sündmuste rohkuse on saanud nüüd nagu maha lihvitud ja nüüd on noh, jõudnud siis rahusadam kätte. Aga noh, need mõned kuud ei pruugi veel olla see lõplik seis, et siin... Et noh, tuleb nagu vaadata seda ja võib-olla ka märgata, et mis nüüd on teistmoodi. Mm-hmm. Et arutada kindlasti partneriga, et mis enne neid tülisid põhjustas ja mis nüüd on teistmoodi, et mida me praegu teeme mõlemad teistmoodi, et see rahu on säilinud. Ja teadustada. Seda ja siis püüda seda nagu säilitada. Ja ma arvan, et see on väga, väga hea nõuanne selles olukorras. Olen esimest korda suhtes ja oma tunnete välja näitamine on meeletult raske. Kuidas kõrgeks ehitatud seinad maha murda ja rohkem, ma ei oska eesti keeles seda väga hästi hääldada, nii et haavatav olla. Mm-hmm. Vulnerable. Yeah. See on keeruline sõna, mida hääldada. Yeah. Aga ühesõnaga, et olla avatud ja haavatav mm-hmm. teise inimese suhtes. No ma ei... paneksin rõhku hetkel veel haavatavusele, mm-hmm. et see toimub sellise orgaanilise protsessi ja suhte kasvamise tagajärjel, et me ei peaks, noh, mulle tundub ka, see on mingi selline sõna, mida natukene liiga palju nagu võimendatakse viimasel ajal, yeah. et see ei ole ju eesmärk omaette on kõigepealt nagu osata seda suhet pidada, eks ju, ja siis me selle käigus kasvame selleks, et me võime ennast täielikult avada, et on täielik usaldus, eks ju, on täielik teineteise mõistmine, on selline võrdne võrdsega suhe ja nüüd ma võin olla su ees haavatav. Ja mis see küsimus esimene pool oli? Et tunnete välja näitamine on meeletud raske, mm-hmm. kuidas kõrgeks ehitatud seinad maha murda? Mm-hmm. Noh, siin on võib-olla minu esimene küsimus, et aga kus need seinad sinna üldse on tekinud? Või kes need seinad on ehitanud, et kui sa oled esimeses suhtes, siis kas sina ehitasid need seinad või võib-olla ehitas need sinu ema,
noh, kes püüdis sind kaitsta millegi eest, aga, aga võibolla on seinad on praeguses hetkes, noh, täitsa ebaproportsionaalsed juba, et neid ei ole üldse enam vaja. Yeah. Mm-hmm. Või kui sa tunned, et sul on ikkagi mingit sellist turvapaika vaja, et noh, võtta siis pool seina maha, et ta pool alles astu üle ja pärast astu tagasi, kui tundub, et on vaja nagu tagasi tõmbuda oma sellisesse turvatsooni. Yeah. Et natuke tuleb nagu mängida sellega ja need seinad ei ole päris. Mm-hmm. Ma arvan, et siin võib olla ka nagu hea mõte, mis mul lisaks tekis, on just see võrdlemine teistega, et tihti kui sa ise oled selles esimeses suhtes, võibolla sul sõbrannad on juba oma kolmandas, siis noh, ei ole ka ju välistatud, ma muidugi selles olukorras ei tea, et teisid on sulle rääkinud, kuidas just kui neil on asjad olnud või kuidas asjad peaksid olema, et kui kiirelt, kas sa peaksid juba esimese kuuga rääkima, kui väga te üksteist armastate või te alles umbes käide siis kinos on ju, et minu jaoks siin nagu ülioluline on see, et sa vaatad omas tempos asju, kõikidel inimestel ei tekigi need mingid esimesed kõige suuremad tunded kohe esimese nädalaga ja siis sa ei rutta teisel inimesel ütlema, kui väga ma siin armastan, et see on täiega okei minna nagu omas tempos. Plus noh, nende tunnete välja näitamisega on ka natuke see, et tihti ma ise olen leidnud, et sul on see hirm, et mis siis kui ma nüüd näitan, et ta mulle väga meeldib või ma teda armastan ja siis kõik asjad lähevad pekki on ja mida, ja see on ka asi, mis on tund TikTokist, aga minu mõttes on nii hea nõuanne, et üks kõik, mis olukorras, kus sa väga kardad nagu ennast teha lahti, sest sa kardad saada haiget, siis nagu lõpuks sa ei saa ju seda kontrollida, kuhu see suhe lõpuks välja näeb, sa ei tea, eriti kui see inimest ei tunne. Mm-hmm. Ja see ei ole välistatud, et võib olla tema ongi samamoodi nii katki ja tema murrabki sinu südame ja no suure tõenäosusega see ju igal inimesel korra elus juhtub. Lõpuks on see, et kui see olukord on käes, siis sellel hetkel sünnib see versioon sinust, kes sellega tuleb toime. Ma olen ise teinud seda läbi ja sel hetkel, kui sul tundubki, et näed, sa oled ise endale, nagu ma ütlesin sulle, et ei ole mõte, et ma ütlesin sulle, et ära usalda ennast just kui nagu teise inimese kätte, noh. Mm-hmm. Lõpuks on see, et mingid asjad tuleb lihtsalt ka nagu elus läbi teha. Ja. Kindlasti, sest vaata, me nagu paaniliselt kardame valu. Jaa. Paaniliselt, aga tegelikult noh, me ei kasva ju, me ei arene ju ilma valuta. Jaa. Noh, me ju selles mõttes peame elu kogema ju igast aspektist kaasa arvatud nagu sellist valu tundmist, et ja no lõppkokkuvõttes meile tundub see valu nii kohutav, et see nagu tapab meid, aga no kas see valu on, kas see emotsionaalne valu on kedagi tapnud? Just. No nagu päriselt, et me oleme ju kõik valutanud oma südant, eks ju, erinevate suhete pärast või inimeste pärast, aga tegelikult me oleme selle kõik üle elanud, me oleme kõik sellest kasvanud, me oleme kõik sellest tohutult avardunud. Ja no valu tuleb igal juhul igas olukorras alati meie ellu meeletu potentsiaaliga, see mm-hmm. nagu mõtted ära on mul ka kuidagi väga, väga südame lähedane ja kui me juba liikusime sinna valu ja lahkumineku teemadele, siis saabus ka selline küsimus, et kuidas öelda inimesele, kellega oled koos, et nüüd oleks aeg laiali minna ja elutega edasi minna. Olen ise selles olukorras, aga ma ei oska seda oma kaaslasele kuidagi öelda. Mhm. Ma siin väldiks selliseid kinniseid statemente, et nii, heal päeval ma teatan partnerile, et kõik, lähme lahku. Et pigem ma prooviks tekitada sellist vestlust meie oma vahel ja just pigem küsiks tema käest, sest et sageli suhtes, kui üks pool tunneb juba sellist, kuidas ma ütlen siis, just sellist suhte jahenemist mm-hmm. ja sellist emotsioonide vaibumist teise inimese suhtes, et siis see võib sageli olla kahepoolne. Mm-hmm. Et noh, see juba, see dünaamika juba on selline, kus ta vaibub mõlemalt poolt. Noh, ma ei oska seda öelda, aga ma küsiks, et kuidas teine pool seda suhet hetkel näeb, kas ta näeb seda nagu kindlana või vastupidi, et võibolla ka on tekinud mingisugused sellised juba teissugused mõtted ja võibolla ka keerutanud oma peas lahkuminekut ja nii edasi. Ehk et luua selline avatud vestlus ja suunata küsimused teisele poolele. Yeah. Ja vältida just sellist nagu, noh, lahkuminekut selles võtmes, et ükskõik kummal pool sa oled, et ma jätan su maha. Mm-hmm. Sest see on noh, hästi purustav valus signaal teisele poolele, et pigem avatud küsimustega vestlus
ja selline suunatud vestlus, mille käigus võib tulla hoopis kolmas stsenaarium, et äkki mõlema pooled juba tunnevad, et on aeg edasi liikuda. Ja noh, kui lahku minekutest üle üldse rääkida, siis mida mina nagu oma kogemuse pinnalt olles, nagu, no üks konkreetne näide, mida ma oma peas mõtlen, tol hetkel oli mina see, kelle suhtes siis nagu lõpetati see suhe ära, ja mis mina leidsin, mis võibolla võib nagu sellel inimesel, kes seda küsis ka nagu hea nõu olla, on just see, et mitte, nagu sa kui ütlesid, teha see üks statement ja nüüd on fjoon, vaid jätkata seda kui vestlust. Et ma ise leidsin, et selles olukorras tegelikult sul on ju nii palju, mida teisele inimesele öelda, sul on nii palju mõtteid ja just kui nagu, noh, ma olenevalt muidugi kui kaua nagu kaks inimest on koos olnud, aga kui seal on juba nagu pikalt ajalugu ka, siis te tegelikult olete ju harjunud nagu asju koos nii-öelda approachima, koos probleeme lahendama ja tegelikult ka seda lahku minekud ja see on nagu sõike loogika, et võibolla mõned inimesed vaidavad mulle vastu, et kui see on liiga valus, siis see on liiga valus ja pead lihtsalt plaasti ära tõmbama, aga ka lahku minekud on võimalik vaadata, kui seda viimast nii-öelda asja, mida me koos approachime, kuidas me teeme seda nii, et me üksteisele võimalikult vähe haiget teeme, et võibolla ühel poolel või võibolla mõlemal on vaja mingid asjad südame pealt ära saada, anda seda kindlust, et näed, et asi ei ole, no võibolla asja on te siis inimeses, aga juhul kui ei ole, et anda märku, et hei, et mul on tunne, et ma pean minema hetkel nagu oma rännakule ja ma usun, et mida rohkem seal ja no jällegi kui see on võimalik ja see teema ei ole nagu liiga kuidagi, noh ei ole tegu mingi petmise või sellise asjaga, et siis, et mida nagu põhjalikumalt saab selle läbi arutada, seda nagu parem see tegelikult on, et tihti peale lahkuminekut kuidagi jääb nagu nii palju otsi ülesse, nii palju küsimusi, nii palju mõtteid ja nagu siin mulle selle küsimuse põhjal noh, tundub, et see inimene on huvitatud seda nagu sellest märku andma nii, et teine inimene saab võimalikult vähe haiget ja ma arvan, et noh, kui kõiki neid mõtteid, mis meil nüüd siin kõlasid koos need kokku panna, et siis võibolla on võimalik sellest teha nagu mitte nii valus kogemus, kui see peab olema. Jah, täpselt just vähendada seda valu momenti ja seda, noh, hiljem seda sellist nagu trauma momenti, eks ja, et ja. Tekib tohutu lein teises, et võibolla siis see, et hoopis, et kui ma ise tahan lahku minna ja kui ma olen piisavalt selline osav ja tark, et võibolla ma suudan läbi selle vestluse panna teine hoopis minuga suhet lõpetama, et ja. Et mis on kunagi nagu, ei tea, eks ju? Just. Tuleme nüüd korraks sinna rõõmsamal poolele tagasi. Ma ise läksin ka oma mõttes mingitele täielikele rännakutele ja lõpetame meie tänase vestlusringi tervisliku suhte teemadega. Selline küsimus, mis on pikaajalise tervisliku suhte saladus? Kas üldse on sellist asja olemas? Kindlasti on ja... Ja noh, võibolla siin on need samad mõtted, mis on varem läbi käinud, et see kindlasti peab olema kuidagi energeetiliselt selline võrdsega suhe, et viima ennast sellele tasandile kindlasti läbi selle suhte teekonna nagu pidevalt lihvima oma oskust seda suhet pidada. Et püüdma siis ennast arendada nii kaugele, et ma näen seda suhet nii enda poolt kui teiselt poolt. Eks ju, et ma mõistan selle vastastik mõjusid. Et see, siin aitab kindlasti kaasa kommunikatsioon. Et see on ülimalt oluline suhtes, eks ju, et me räägime teine teisega asjadest ja avame üksteise perspektiive, tekib suurema pildi nägemine, tekib ka aru saamine selle suhte dünaamikast, eks ju. Ja võibolla siin kindlasti noh, üks selline nõuan on see, et ära kunagi pane teist inimest vastutama oma elu ja heaolu eest, see sama mõte, mis on enne läbi käinud, aga ja. Suuna pool oma resurssidest nagu ise enda noh, tegevustele, oma elu elamisele ja siis teise poole nii-öelda sellele suhtepidamisele, sest et kui mõlemad pooled on nagu õnnelikud ja oma elus rahul, et nad on nagu saavutavad oma eesmärke elus, et siis see suhe iseenesest areneb sellisest kompensatsioonisuhtest realisatsioonisuhteks, et kus mõlemad pooled on nagu võrdne võrdsega, käivad koos, aga kumbki teeb omi asju, oma rada pidi. Käib oma rada ja siin me oleme nagu teineteisele toetuseks, aga me oleme mõlemad rahul nagu ise endaga ja ise enda eluga.
ja siin on ka, et kui ma mõtlen näiteks enda peale, ma olen tõepoolest olnud ühes suhtes ja abielus 26 aastat ja wow. et ma võiksin öelda, et täna see suhe on seda. Ja ma ei saaks öelda, et see on alati lihtne olnud, et me oleme oma elus igasuguseid tõuse ja mõõnasid läbinud ja tormisel merel olnud, aga see, ütleme, et üks teema on see, et mind on väga palju aidanud viimasel ajal just seda suhet parandamist ja sinna eneserealisatsiooni suhteni jõudmiseni on mind aidanud just emotsioonide vabastamine. Tekib neutraalsus ja tekivad enam mitte reaktsioonid, ütleme siis teise poole nii-öelda mingile emotsioonile, et tekib selline neutraalsus, lihtsus ja pigem just sellise suurema pildi nägemine ja vastastikune mõistmine ja siis kumbki oma tee käimine ja teine teist sellest toetamine. Et mina isiklikult usun pikaaegsetesse suhetesse, aga ma ei usu sellesse, et see on iga hetk sellest õnnelik, et sellist illusiooni ma täna endale ei looks. No seda on väga lootusrikas kuulda, just seda nagu realistlikuma perspektiivi seal juurest ja see aitab nagu vältida neid samu illusioone sellest ühest printsist valgel hobusel, kes elu lõpuni mind õnnelikuks teeb, et see ongi nagu balansi leidmine nagu kõik muu meie elus. Kuidas tagasi suhte maastikule minna peale traumeerivad suhet? Ma vahepeal tunnen, et olen valmis, aga samas jälle nagu ei ole ka. Kas see tähendab, et ma siis pigem ikkagi ei ole valmis või kuidas üldse aru saada, et nüüd on õige aeg proovida jälle? Mm-hmm. Siin ma ei keskenduks nüüd, et siin mulle tundub, et võibolla see kogu tähelepanu on läinud elus sellele nüüd selle suhte loomisele, et kas ma loon seda, kas ma ei loo, kas ma olen valmis, ei ole valmis, eks ju, et see fookus on nagu natuke vales kohas siin, sest noh, ükski suhe ei ole meie ellu ju tulnud kunagi nii, et nüüd ma tahan seda, eks ju. Ja siis tuleb tavaliselt veel vähem, mida rohkem sa seda niimoodi tahad. Just, et pigem on jälle, et too fookus nagu selle suhte teema pealt ära nagu endale, ja vaata, et mis on see, mida sa siin oma elus tahad teha, mida sa tahad saavutada, mingisugused, ma ei tea, enesareng, töö, hobi, mis iganes. Ja keskendu endale ja siis sa nagu, ütleme, et nii kaua kui ma siin nagu kaalun pead selle suhte üle ja selle üle, kas siin on aeg või ei ole aeg, eks ju, et no siis sinna on nagu sisse kirjutatud ka selline kerge meeleheide. Ja no selle meeleheide on selline energia, no mille peale küll ükski kärbes ei liigu, et või no ükski suhe ei hakka toimima, et tõsta ennast nagu sellest meeleheitest välja, keskendu endale loosi ja nagu enda ellu uut energiat ja no siis see õige inimene õigel hetkel jõuab niimoodi täiesti märkamatult su ellu, aga siin sõltub sellest oma energiatasemest. Mul on nii hea meel, et see energiateema jälle sisse tuli, sest see on see sama ruumi või vaakumi tekitamine on isegi, kui seda teist poolt veel hetkel ei eksisteeri sinu elus, siis kohe kui sa hakkad, jällegi räägin täiesti omast kogemusest, kohe kui sa hakkad seda energiat endale nii-öelda shiftima, enda tegevustele, sõpradele, perele, enesarengule, kõik nendased, mis sa nimetasid, siis kohe sul rääselt tekib ka see ruum ja inimes, nagu sa naturaalselt hakkad tõmbama inimesi enda poole tegelikult, et see on nagu asi, mida ma nagu seda ise veel läbi kogeda, see on nagu üli äge, et näha tegelikult, et mida rohkem sa nagu ise ennast ka hype upid ja seal tekibki nagu kogu see enese kindlus ja enese armastus ja siis tegelikult, kui inimene sinu nii jõuab, ta näeb sinus nagu, et oh vau, näed, tal on nii palju põnevid asju elus ja vaata, millega ta kõik tegeleb on ju versus noh, see, kui keegi sinu juurde tuleb ja ütlebki otse veel, et jah, ma nüüd väga-väga tahaks suhtesse minna, et väga oleks nagu hea, kui praegu oleks suhtes on ju, et see on ka selline perspektiivi küsimus igal juhul. Viimane küsimus meie tänase vestluse lõppu, mis haakub nii hästi nende eelnevate teemadega. Kas ütlus, kui sa ei armasta ise ennast, siis sa ei saa ka kedagi teist armastada, üldse kehtib, sest saab küll, aga lihtsalt tolles suhtest väljumine võib olla täielik katastroof. Osalised inimesed ju ka täiendavad üksteist.
Noh, ma tegelikult selle ütlusega olen nõus, sest kui ma ei armasta ennast, siis tõepoolest on nagu väga keeruline sellest kohast suhet pidada, et see on võib-olla sama see viidevata, mis ma ütlesin, kui keegi paneb ennast kogu aeg nagu madalamal, eks ju. Aga nüüd, kui ma olen nagu endas enda keskmes, ise endaga rahul, siis keegi ei kohtlegi sind tegelikult enam halvasti, et tekibki selline vastastikune respekt ja kui keegi käitubki sinu suhtes halvasti, siis sa ei nagu tolereeri seda, et ma nõuan sinult noh, ise enda suhtes heatahtliku käitumist ja ma olen vastu sinu suhtes ka heatahtlik, eks ju, et see on selline jälle, et ma toon ennast nii-öelda väärtuslikuks ja noh, mõnes mõttes nagu nõuan teistelt ka samasugust kohtlemist, et ise enda väärtustamist, et see on see enese armastus, sest see tuleb ikkagi, et siin ka jälle, et see väljendub sellest, kuidas ma luban teistel ise endaga käituda. Ja nüüd, noh, kui me vaatame elus inimesi, kes, noh, keda sageli, noh, sul on ka kindlasti tutvusringkonnas mõnda inimest, keda võib-olla kogu aeg on kiusatud näiteks, siis mõtled, et miks teda nagu kiusatakse, et miks inimesed käituvad, kõik käituvad temaga ühte moodi, kuidagi nagu alandavalt. Ja sageli, ja see ongi nii, et selles inimeses endas on palju seda väärtusetuse tunnet, et ta ise juba alandab ennast nii palju, et siis see välin hakkab samamoodi nagu käituma tema suhtes. Ja kui otsida siin võib-olla neid juurpõhjuseid, siis lapsepõlves ei pruugi isegi olla see, et üks vanematest on käitunud selle lapse suhtes alandaval viisil, vaid just see, et see vanem on käitunud ise enda suhtes alandaval viisil, et ta endaga suhe on nii nagu kriitiline või nii nagu laastav, et see enese hinnang on nii madal, et see laps õpib nagu seal tõhust selle ära või tekivad, et need emotsioonid nagu selles mõttes päritakse nii-öelda vanemalt lapsele, et tekib enda suhtes siis sama selline arvamus, et noh, meil on selline no meile tundub, et kui me armastame oma lapsi, et me suuname kogu oma selle tähelepanu ja ressursi nagu laste poole, et siis nad saavad hästi terved inimesed olevat, aga tegelikult see ei vasta tõele sellepärast, et kui vanemad on katkised ja ei ole suutelised, noh, nii-öelda endasse hästi suhtuma, teine teisesse hästi suhtuma, vaid suunavad kõik ressursid lapsele, siis tegelikult selles mõttes, et nad ikkagi annavad kogu selle taaga nii-öelda sinna kaasa. Nii et ikka alusta alati endast. Just ja ma võib-olla ise pööraksin selle sama nagu kiusamise näite, mis oli siis see, et kui inimene ennast on ju juba alandab, siis ta nagu tõmbab ligiga inimesi, kes samamoodi käituvad, et see sama loogika kehtib ka vastupidiselt, ehk kohe kui sa hakkad ise ennast austama, noh, sellisel kuul armastama, nagu me siin just arutasime, siis sa tegelikult ka ju tõmbad ligi seda sama energiat inimesi, kes sind samamoodi austavad, et noh, lõpuks on see, et kui siis sinu teele satub mõni inimene, kes seda ei tee, siis sa juba nagu sulle tuleb pähegi ennast temaga siduda, sa näed kohe ära, et ilmselgelt ta on kuskil nagu noh, mitte halvaga öelda, aga kuskil nagu teises kohas omal teekonnal ja tegelikult sinuni siis jõuavadki need inimesed, kes näevad, et no näed, et tema paneb ise ennast esikohale ja sinuni jõuavad need inimesed, kes tegelikult teevad ise endaga sama ja sealt saabki tekida see sama, mis see sõna on realisatsioonisuhe on ju. Ja no suhted on sellised teemad, millest võiks reaalselt tundide kaupa rääkida ja täna ma tunnen täpselt samamoodi, et ma võiksin veel minna edasi, aga ma usun, et praegu me oleme nagu korraliku portsu teemasid läbi arutanud küll, nii et suur aitäh sulle, et sa tulid oma perspektiivi ja nõuandeid ja mõtteid meile üldse täna jagama. Aitäh, Maria, et sa mind kutsusid ja suhted on tõesti mind nagu ka hästi paelunud või elus nagu ise läbi nii-öelda teadustanud või märganud, et kuidas see töötab ja kuidas see toimib ja ennast palju nagu arendanud suhete vallas. No just, see on selline teema, mis ma arvan paelub tegelikult nagu kõik inimesi, sest me oleme ümbritsetud inimsuhetes, nii et mul on nii hea meel, et me saime seda teemat natukene koos närida täna ja ma väga loodan, et kuulajatel oli meie vestlusest abi ja tuge, ükskõik kas sinu, kas sa saatsid oma küsimuse ja see sai vastuse või sa võib-olla said juba nagu läbi teiste küsimuste oma muredele samamoodi vastused või vähemalt inspiratsiooni, et nende teemade suhtes uudishimulik olla ja mitte lootust kaotada.
kaotad, et kõik, isegi kui tundub kõik väga raske ja keeruline, siis vahel sul ongi vaja natukene sellist head vestlust, mis tegelikult toob nagu uusi mõtteid ja uut inspiratsiooni selles valdkonnas kuidagi navigeerida ja asju avastada. Nii et suur aitäh sulle ja kuuleme juba järgmisel nädalal jälle.